Khumulwngni tom tom driver rok miya eba pha salo BJP party ni bwkhaktwi borok rally o twlangjakmani. Phiyaba 17 Pekarjola amchaini candidate bai sajakha je o tom tom rok borok joining khlaio BJP o hwnwi. Phiyaba kok khe hai se tom tom driver rok borok bara si twlangmani, reserve twlangjakmani. Phiyaba reserve thangthani no tom tom driver rok borok BJP o joining khlaikha hwnwi kok khurchajagwi tongmani. Abono twino tom tom Khumulwngni tom tom ni president, secretary rok obono twi srai srai khe sakha je aro mungsa bo joining khlaimani kwrwi. Je jagao borok reserve twlangjago, je jagao borok rang mano, a jagao no borok reserve thango. Aro mungsa bo joining khlaimani kwrwi, abo bebakno tatal hwnwi sai khna rikha Khumulwng tom tom unit ni president tei secretary. Belai belai khe hambai chini media rokno. Chwng tini norokno ma ringmani karon wngkha, miyani sal, miya 10 tarik, kaisa tang slip, kaisa khoroksa candidate ni bisingtwi kaisa tang slip wngmani twi se chwng nokno ma ringo. Abo tamoni hinkhe miya hai salo chwngno, chwng Khumulwng e-rickshaw society rokno gari reserve sankha. Hwnkhe bwswk jora twi nwng gari reserve rohor, gari rohorwi mano, hwnkhe borok bai chwng rate rok salaikha. Hwnkhe rate salaimani yagulo borok chwngno 200 ta gari rohordi hinkha. Haiphano around 200 tani haio like 93 hai rok se sogwi sio. Hwnkhe chwng bokno aswk rohorwi manliya, chini gari sokpailiya hinwi sakha. Hwnkhe abo hai kheno gari bo thangkha. Gari thangphano abo reserve, hwnkhe chwng reserve thangkha, aro thangwi phirogwi phaikha. Ulo tini phungo hwnkhe kaisa media o nukha, a jaga o je tom tom driver rok rally khaio hinwi. Tai aro bo bai baksa samil wng phaikha hinwi sakha. Hwnkha hwnkhe tei kaisa hwnkhe borok phai koi phaikha. Norok baino tongnai chwng samung khainai hinwi kaisa khoroksa candidate bo bai khe tang slip khaiwi, 17 Pekarjolani candidate BJP ni wngwi bo khoroksa candidate twtwi omo khe tang slip wng phuru o chwng abo kisa chajakliya hai wngkha. Tamo khe bo chwngno bo o kokno sakha ang norokno nakar sano abo ang just kok satini o kisa derai thangkha, omo hai khe ani tang slip wngkha hinwi bo sakha. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini o live o ma phaikha. Hwnkhe norok khe koita tom tom thangkha, thangma kha 200 ta sanmani bising? Chwng emne 100 kaliya, 93 about hai rok wngmano, ang bo kaham khe lekhai manliya. Karon tangwi hinkhe chwng yango bo tongna nango, service rwna nango hinwi abo hai khe gari rohorkha. Bo aro sao 200 ta upor join wngkha. 200 ta le kai glak hai ang kha khlai. Second rogo thangma bai kaipha mano omtwi o tongo. Norok khe reserve no thango? Chwng reserve thango. Aro kunu doubt kwrwi chwng Khumulwng e-rickshaw society, chini society ni registration rok manjak. Chwng kunu political bai kwrwi, non political organization. Chwngno thangnai o bahaino nomination rok joma rwnai phuru bo Tipra Motha ni wngwi, BJP ni wngwi, tai kwbangma party ni wngwi bo chwngno reserve talango. Chwng rohorwi tongo, but bongni through tike kunu ama hai rok feedback maya chwng. Kintu miya thangma jaga khe kaisa tang slip abo hai feedback mankha. Aboni bagwi chwng abono kisa chajakliya wngwi no tini o chini media rokni bwskango ma phaikha. Abo hai wngmani bisingo nongni bwkhani kok bahai khe sanai sagra di. Norok to miya to abo hai hinwi nongno sajakmani twi tamo rokong khainai nongni chwng chini nongni bwkhaktwi. Tripura hasteni joto Tiprasa rokno, chini public rokno bono request khaina muchungo, norokni bwkhao kunu doubt ta tongdi je chwng aro thango, omo hai khlaio hinwi. Chini bisingo kaisa society organization o to nana rokom politicals khainai tongwi mano, abo bongni personal o. Hwnkhe chwng society ni wngwi to chwng kebo bai kunu bai thangya, abo kunu doubt khaina kwrwi. But chini bisingo bo koi ek jona bo Motha khainai, bo BJP khainai, bo IPFT khainai, bo CPM khainai, amtwi tongwi mano, abo bongni personal matter. Abo hai hwnkhe aboni bagwi chwng request khaina muchungo je candidate no je bini a tang slip wngmani abono bo apologize khaithwng. Tei abo kaisa mistake wngkha hinwi bo bini bisingtwi kaisa media through twi phano declaration khaikhe ba belai chao hinwi chini bisingtwi obono bono chwng koimung. Nong tom tom je kuno party phano phaithwng, tobo reserve ba reserve abo hai khe thangnani abo hai khe. Chwng kuno politics omo bai hinwi chwng alliance o kwrwi. Chwng just obo kaisa non political organization hinwi khajak Khumulwngo. Chwng just o jagao kaisa society hinwi khaui driver wngwi chalai tongo. Salo 300 mano, 400 mano, 500 mano, omo khe choli tongo. Aboni bagwi chwng politics bai thangya. Je jaga reserve mano chwng aro thango. Karon chwng sara Tripura o no oro reserve hindi hwnkhe ma thanai hai thanai hwnkhe chwng jodi no one side wngwi tongkhe chini bagwi kaisa matter tong lana. Aboni bagwi chwng uansuk laikha, ama hai kheno chwng society bo khajakha. Hwnkhe norokno je tom Confuse wngwi comment khaijak rokbo ang nukha. Actually aro kunu free kwrwi, kunu dino phano tom tom free thangya, abo khe 100% ang ani own bukhuk bai sao chwng aro free ya tangkha rang bai thango. Hwnkhe chini per gari o chwng bongno saka chwngno 1000 ba 1200 rwdi hinkha. Hai phano bo omo swk rwi maliya, aboni khe kisa kom nadi hinwi sama bagwi, thik ase, ama khe chukti potro wnglaiwi thanglaimani, abo hai ta. Je norokno je reserve twlangmani rang puisa rok le norok man mankha? Tini thaisingo chini president chwngno khlai thanglaiwi chwng ah jagao rang puisa tubui phaikha, abo kunu doubt kwrwi chwng tabuk o press meet paikha hwnkhe je thangnai rokno jotono gari list naiwi chwng bongni je gari reserve thangma rangno ridi bai. Tini oro sab sab manjak nwng press meet khaimani? Chini oro tongo society ni president, ang secretary, abo hai khe chini assistant secretary Bormani bo tongo, cashier. Norokni khao kunu doubt ta tongdi, chwng kunu party bai kwrwi, chwng always every party bai chwng welcome, borok chwngno reserve talango, talangnani saka ba thangnani saka hwnkhe chwng welcome khaio, chwng thango, but chwng kunu politics bai tongglak, abo joto tobo tongya, bwskango future o bo tongglak, chwng society ba society wngwino chwng samung khainai.